Bonjour bei Miersch TV an dat haut, wéi der gesitt, an engem bëssen aneren Outfit. An dat aus guddem Grond. Zanter engem gudde Mount steet eng Ekipp am Fokus vum Lëtzebuerger Futtball. An dat ass keng Ekipp aus der héchster Divisioun, nee et ass den FC Marisca vu Miersch, deen an der Éierepromotioun eng exzeptionell Saison gespillt huet mam Opstig an d'BGL Ligue an dunn, besonnesch zanter dem 26 Abrëll an der Véierelsfinall an duerno an der Halleffinall vun der Coupe de Luxembourg iwwerrascht huet an de leschte Freideg deemno an der Finall vun der Coupe op Déifferdeng getraff ass. Dee Match ass zwar leider verluer gaangen, wat natierlech schued ass, mee d'Spiller vum FC Marisca kënnen trotzdeem méi wéi houfreg sinn op déi formidabel Saison a méi wéi een Exploit. Bei der Finall e Freideg konnte mer leider net filmen, dofir kucke mer elo a Biller op d'Halleffinall zu Miersch géint Munneref an den decisive Match fir den Opstig géint Steesel zeréck. A mat deene Biller vum Opstig wëlle mer dann och ufänken. Ginn a BGL! Mir ginn a BGL! Mir ginn a BGL! Mir ginn a BGL! Et ass vill geschafft ginn op allen Niveauen, wierklech iwwerall, d'Jugend, bei der éischter Ekipp souwisou. Dat war eng Kontinuitéit vun allem an jo, et ass einfach, et ass gutt Aarbecht geleescht ginn. Eng wonnerbar Benevollen, déi hei sech wierklech Opafferen zum Deel, fir wierklech dat ze erreechen, wat mer erreecht hunn. D'Resultat vun deem Ganzen ass vläicht dat hei haut an elo. Ech mengen, et ass einfach dat Ganzt. De Mika huet natierlech e rise, rise, rise Faktor an dat Ganzt erabruecht, dat ass ganz kloer. Dat heescht awer elo net, dass déi Trainere virdrun eng schlecht Aarbecht gemaach hunn, absolut guer net. De Mika war villäicht einfach dee richtege Mann dee Moment op der richteger Plaz. Dat ass einfach, mir hunn d'Ekipp, jo, am Summer verbessert mat net elo deene grousse erfarene BGL-Spiller. Et war jo och ni d'Zil, d'BGL ze erreechen. Ah, elo hu mer d'Coupe-Finall nach derbäi kritt, ne? Mir hunn geschafft, mir hunn geschafft, mir hunn Mentalitéit entwickelt, ne, die Jungs verstanden, dass sie können ganz viele Sachen erreichen, aber dafür musst du auch natürlich ganz, ganz hart arbeiten. Ne. Dat hunn die kapiert, die hunn dat dort angenommen und ja, am Endeffekt ist das die Resultat absolut verdient. Ganz klar, der Benny war überragender Spieler diese Saison. Er muss auch der beste Spieler in den Promotion ginn, aber so wéi gesot, ne, das ist kein One-Man-Show, net im Spiel, net rundherum, net nur der Präsident, das ganze Komitee, das ganze Verein und so wéi gesot, das ist Verdienst von jedem, also das ist absolute Leistung von ganze Club, von ganzem Stadt und das ist das, ja, Wahnsinn, einfach Wahnsinn. Mir hunn eng Equipe vu Kollegen, dat ass eng Famill an do gehéiert net nëmmen d'Equipe dobäi, dat ass de ganze Staff, de ganze Comité, d'Fans ronderëm. Wann ee kuckt, wat hei lass ass, wéi vill Leit eis ufeieren elo déi lescht Matcher, ech mengen, dat ass ganz vill wäert a mir hunn einfach eng extrem gutt Ambiance an der Equipe. Fir Miersch ass dat do en Dag, deen trotzdeem wäert an d'Geschicht agoen. Dat ass fantastesch an ech mengen, dat huet och vill mat Zesummenhalt vu Jugend ze dinn, wat eng ganz wichteg Saach ass, wann eng Jugend, eng Ekipp. zesummenhält, da kann se ganz vill erreechen. Wann dat net de Fall ass, dann ass dat vill méi schwéier. Fir Miersch ass et trotzdeem een Dag, dee fantastesch ass. Ech sinn einfach schrecklech stolz fir dee jonke Comité, wat déi en Engagement hei hunn a wat se elo e Succès hunn an dëser Saison. Ech soen, ech felicitéieren ëmmer de Marc a soe ëmmer denge jonke Kollegen am Comité, dass ech dat schrecklech gutt fannen, wat déi do schaffen, vill Engagement hunn a se hunn och de Succès hunn se dann dës Saison natierlech och kritt. Ech gi mol dervun aus, dass eis net allze vill Spiller wäerte verloossen. Mir wäerte punktuell verbesseren, dat ass jo och klipp a kloer. Anescht geet et jo souwisou net. An mengen, déi Aarbecht, déi mer all Joer maachen, déi steet elo erëm un. Ob mir kënnen do bestoen, kann ech der elo net soen. Nächst Joer ëm dës Zäit kënne mer driwwer schwätzen. Menschlich muss auch passen, da dürfen auch keine Star sein. Also gesagt, wenn einer will hei viel Geld verdienen, dann ist komplett falsch op den Platz, da müssen die nach Hesper, Düdlingen und wat weiß ich wohin gehen. Aber hei Es ist eine Familie, mir spielen Fußball und mit Spaß und Ehre und das ist das, was aus, auszeichnet. Wir sind im Moment der beliebteste Verein in ganz Luxemburg mit Abstand und net einfach so. Ne? Jo, natierlech waren Ufroen do. Aus diverse Grënn hunn ech déi awer och ofgeleent. Ee grousse Grond ass natierlech déi, déi, wéi ech grad gesot hunn, déi super Ambiance hei. Ech wollt ëmmer eng Kéier BGL spillen. An elo ass mer dat mat Mariska Miersch méiglech, firwat soll ech da bei en anere Club? Jo, et ass natierlech schéin. Virbild ze sinn ass ëmmer flott a vill vun deene Jonken, déi hunn ech bei mir an de Coursen bei Fit Kanner Miersch. An dass déi elo esou zahlreich beim Terrain sinn, dat, dat freet mech. Do geet engem d'Häerz op, wa sou vill Kanner op den Terrain gelaf kommen. Och wann een e Mëttwoch kuckt géint, géint, géint Mondorf, wéi vill Kanner do um Terrain waren a eis alleguer gratuléiert hunn, dat, dat ass einfach schéin. Ech soen, hei um Terrain kënne mer jidderee schloen. Dat ass da mol eng Uso vum Benny fir d'nächst Saison. Déi aner BGL-Veräiner sinn also gewarnt. Nach eng Kéier eis Felicitatiounen un de ganze Veräin Marisca Miersch an lo schonn alles Guddes fir déi éischt Saison an der héchster Divisioun am Lëtzebuerger Futtball. An da bleiwe mer awer och sportlech. Mir bleiwen och zum Deel beim Benny, dee jo bei Fit Kanner Miersch schafft. Allerdings bleiwe mer net just beim Futtball, mee mir probéieren elo mol eng Hellewull vu Sportaarten aus. Dat ass nämlech Sënn an Zweck vun der Nuit du Sport, bei där Miersch d'lescht Joer eng éischte Kéier matgemaach hat, an dat mat engem enormen Erfolleg. An dofir war et bal normal, dass een och dëst Joer erëm mat de Sportsveräiner a villen aneren do derbäi war. Mir sinn iwwerwältegt, dat ass e volle Succès, iwwerdriwwe vill Leit, also mir si wierklech méi wéi zefridden. Dat Ganzt leeft u sech e bëssen dem Konzept vum Ministère no, dem LTAD, sou wéi och mir wéi als Südkanner mir schaffen. Dat heescht, also den éischte Schrëtt ass natierlech d'Kanner bei de Sport ze kréien an duerno ass den nächste Schrëtt fir d'Kanner beim Sport ze halen. An hei ass natierlech eng optimal Méiglechkeet fir den éischte Schrëtt fir d'Kanner bei de Sport ze kréien, dat heescht se kënnen nei Saachen entdecken, déi se nach net kennen, eng Sportaart wou se net wossten, dass se vläicht gutt doranner sinn oder dass et hinne gefält. An esou kommen se an de Club eran, se. Kommen se an d'Gemengeliewe eran an da bleiwe se hoffentlech, wa se qualitativ gutt betreit gi beim Veräin, bleiwe se am Veräin a maache längerfristeg och Sport. U sech sinn et wierklech déi ganz Sportsveräiner, déi hei zu Miersch ginn, vu Judo, Fussball, Basket, Handball, Klammen, Vëlo, Tennis, Turnen, also wierklech déi ganz Club, déi et hei ginn, déi schaffen hei mat a bidden de Leit eng Offer un. Et si méi onbekannt Sportaarten derbäi, wéi zum Beispill d'Jugendhaus, déi hunn Cornhole, déi se ubidden, Spikeball hu mer och. Voilà, e puer nei Saachen och fir d'Leit, dass se kënnen nei Saachen entdecken. Also et ass vun 0 bis 99 ass den Alter. Mir hunn och bei der Piscine Kreunebierg Aqua Fitness, Aqua Bike, dat heescht och fir den drëtten Alter hu mer Aktivitéiten. Et ass fir jiddwereen eppes derbäi. Also mir hunn natierlech de Star, ee Star vum FC Marisca, dee bei eis schafft, de Benny Bresch ass mat bei Fit Kanner Miersch derbäi. Do mierke mer scho vill, dass dee ganz, ganz bekannt ass, wann en duerch de Schoulhaff trëppelt an d'Kanner no Autogramme froen a sou. An ech mengen, dat wäert dem Fussball hei zu Miersch een positive Schub ginn. Miersch ass also eng ganz sportlech Gemeng a mir wënschen allen Sportler vill Freed an Erfolleg bei hiren Aktivitéiten an Kompetitiounen. An apropos aktiv, den nächste Weekend ass nawell ganz vill lass an der Mierscher Gemeng mat engem groussen Volleksfest, ganz nom Motto Wëllkomm Superjhemp. Samsdes vun hallwer 12 bis 7 Auer a Sonndes vun 11 bis 6 Auer ass ganz vill Animatioun op der Méchelsplaz mat Sprangschlass, Trampolin, Facepainting, Schéisstand, Geschécklechkeetsspiller, Iessen a Gedrénks. Sonndes um 11 Auer gëtt dann och fir d'éischt déi renovéiert Rue Grande-Duchesse Charlotte ageweit an duerno d'Skulptur vum Superjhemp virum fréieren Café Schaack. Samsdes den drëtte Juni vun 11 bis 6 Auer ass donieft awer och nach Fun am Park um Familljefest ugesot. Am Mierscher Park beim Séi gëtt et en Sprangschlass, Duck Race, Face Painting, Trash Tombola, Scoutsspiller, Bastellabyrinth, also Spaass fir all Alter an natierlech wéi op all Fest ass fir Iessen an Drénken beschtens gesuergt. Organiséiert gëtt dëst bestëmmt ganz flott Fest vun den Oeuvres paroissiales vu Miersch mat de Scouten Saint-Michel an den Parveräiner aus der Gemeng Miersch an den Erléis ass fir d'Renovatioun vum Scouts Home. Vum éischte bis den véierten Juni, déi nächst Deeg also, sinn déi zweet Theaterdeeg vum Mierscher Kulturhaus. Am Mëttelpunkt steet d'Schreiwen fir den Theater an den Austausch vun de Bühnekënschtler mam Public. Dee ganze Programm vu Spektakelen, Liesungen a Concerten, dee fannt der op kulturhaus.lu. Iwwregens ass den Optakt vun de Mierscher Theaterdeeg am Nationale Literaturzenter, deen dës Deeg mat organiséiert. An den nächste Wochen dierft awer och d'Politik dominéieren. Et si geschwënn. geschwënn, an Dir wësst dat, Gemengewalen. Miersch TV war an ass a bleift onpolitesch an dofir wënsche mer de Kandidate vun alle Lëschten nëmmen dat Bescht fir den 11 Juni. Natierlech kënne se net all gewielt ginn, mee si all wëllen sech fir Iech asetzen an dat sollte mer alleguer respektéieren. De gewielte Politiker wënschen ech elo schonn eng glécklech Hand bei hirem Mandat an ech soe fir haut Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.